A zanruhnak tiang zong lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Sisia cun Pathian bia ka van rel colh lai. Genesis dar 12 cang khat in cang hnih ka van rel lai. Jehovah nih Abram sinah na ram, na chungkhar le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah khan kal. Miphun ngan kan siter lai i thlua kan chuah lai. Na min kha ka nganter lai i thluachuahnak na si lai. Cang hranak. Cuticun cu ram ah cun mangṭam a tlung i Abraham cu Izipt i va um ta rih dingin a va kal. Zeitintiah a ram chungah mangṭam cu a fak ngaingai. Cang 13nak ah dal 13nak cang riat in cang kua ka van rel ṭhan lai. Abraham nih Lot sinah zangfah in nang le kei karlak ah siseh, na satil khal le ka satil karlak ah siseh, remlonak kha um hlah seh, zeitintiah unau kan si. Ram cu a ningpi in na hmaiah a um lo mei? Zaangfahnak in na sinin ka sinin kal. Kehlei ah na kal ahcun orhlei ah ka kal lai. Asiloah orhlei ah na kal ahcun kehlei ah ka kal lai, tiah a ti. Dal 20 le dal hnih cang khat in cang hnihnak tiang van rel ṭhan lai. Hi thil hnu ah Pathian nih Abraham kha a hneksak i a sinah Abraham tiah a ti. Anih nih hika ka um ko tiah a ti. Anih nih na fapa, na fapa ngeihchun na dawt tukmi Isak hrimhrim kha i kalpi law Moriah ram ah kal. Cuka ah kan hmuhsak laimi tlang pakhat ah khanghthawinak ah na ka pek lai tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Cacawn nihnih ni zan ah khan line cu ṭha lo na tein Bawipa nih a kan zaangfah i Jehovah cu kan teitu si timi kha kan chim cang i tuzan caan ah Pathian bia thazaang van la ṭhan dingin ka duhmi cu teitu hna sining, teitu hna, mi thluachuah hna, thlarau mi hna hi zeitin an nun, an cawl, an cang. Harsatnak an ton tikah zeitin in an nunning taktak si timi kha Abraham nun in teitu mi hna an sinin an nunning in thazaang lang tikah sawm kan duh hna. Hika zawn ah hin a pakhatnak ah thazaang van la hna usih ti ka duhmi cu teitu hna hi zeitik hmanh ah a sung an pe bal lo. Teitu hna hi na beidonghnak tampi um ko zongah na beidong in an um lo i a sung an khan lo i Pathian zoh bu tein hmailei ah an kal zungzal. Thlarau mi hna teitu mi hna i zeitik hmanh ah an lungdong bal lo timi kha pakhat tang kha Abraham nun kan zoh tikah hin Pathian nih Abraham kha a auh i na khua na ram kaltak hna law thluachuah kan pek lai. Na khua na ram le na nu le na pa le na innchungkhar vialte kha karter dih hna law cuticun kan hmuhsak laimi Kanan ram. Khuailiti a luannak Kanaan ram ah khan va kal law cuka cun thluachuah tampi kan pek lai. Na min ka thanter lai. Melian ah kan ser lai tiah Pathian nih Abraham cu a chimh. Abraham nih zumhnak bak in a khua le ram i innchungkhar vialte cu a kaltak hna. Zumhnak bak in ai thawh ve. Cuticun Pathian nih a kamhnak Kanaan ram a phak bak in tlawmpal hmanh a rau lo. Khuiliti a luannak a nuam taktak hnga dingmi Kanaan ram a phak le cangka te bakin Kanaan ram ah mangṭam a tlung ti kha kan hmuh. Abraham cu Kanaan ram ah khan um khawh ti loin Egypt ram ah a va zam ta timi kha Baibal ah fiang te kan hmuh. Hika zawn ah hin ṭha te Abraham nun ah va zoh u si law Kanaan ram ah va kal law thluachuah tampi kan pek lai tiah a tinak hmunhma a nuam tuk lai tiah a ruahnak Kanaan ram a phak le cangka tein a phak ka cun a nuam ko lai na tein tlawmpal a va num ahcun ei awk a nei ti lo, din awk a nei ti lo, a khuasaknak a har tuk caah khan Pathian nih thluachuah kan pek lai a tinak hmunhma bak ah khan mangṭam a tlung ve ko. Abraham caah hin ṭha tein ruat ahcun Pathian hi a caan caan ahcun a mawhchiat hnga maw? Ziah thluachuah tampi kan pek lai a ka tinak. Cawhnuk le quality a luannak hmunhma bak ah khan ka phak ko nain ziah mangtlam hi a tlun hnga ti hi Abraham nih Pathian sinah mekhun hi tampi a thinlung in a hal ṭheo lai ti hi ka ruai. Zumtu le nau hna hi ka zawn ah hin mu Pathian nih a kahnam a kamhnak Kanam khua zong ah hin na beidongnak le sum zatlaknak hi an tawn ve ko i buaibainak hi an tawn ve ko i ei awk nei lo din awk nei lo zong in an vak ve ko i harsatnak phunphun hi an tong ve ko. Zumtu le nau hna, nihin kan nunnak song ah hin mu Pathian nih a kan kamnak pennak chung zong ah hin Khrih a pennak i kan luh ko zong ah hin kan pianthar ko zong ah hin a caan caan ahcun kan nunnak ah hin mangṭam a tlun can tampi um lai. Cu bantuk i mangṭam a tlun can ah nang zeitin na nak na nun ve ti a biapi taktak si. Jeremiah a nun ah van lak ṭhan u sih ti ka duhmi te cu hi kha zawn te ah hin Pathian nih Jeremiah a chuah hlan bakin a thianter cang, a thim. Prophecy ding pakah Pathian nih a thimmi si. A chuah hlan bak in Pathian rianṭuantu ding pakah Pathian nih a thimmi bak si. Cuticun Jeremiah cu a van chuak a van tlangval i Pathian rianṭuan ai thawk i rian a ṭuan i kum 40 chung bak Pathian rian a ṭuan ko nain thlarau tlau pakhat man a tlai ve lo. Judah ram ah hin hiti hin nan um si si ahcun a ṭha lo ee. Pathian nih dan an tat hna lai i Israel miphun nih a rawk lai i Judah miphun a rawk lai i cucaah cun nan sualnak vialte i mer tak u law Pathian sinah kir ko ti. Kum 40 bak Pathian bia a chimh nain zeidah a si? Pakhat hmanh Pathian sinah a kirmi an um bak lo. Na beidongh ding taktak cu a si ko lai minung ruahnak lei ahcun. Caan caan ah cun kannih zumtu mithiang mi pawl hna zong hi mu. Aw harsatnak tete hi kan tawn caan hi tampi um ve lai i na beidonghnak can tete zong hi kan tawn caan hi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw na beidong lo tein Jeremiah an nun chung vialte Pathian rian a ṭuan bantuk tein Zumhtlak tein an hun bantuk tein cun Pathian sinah an kir lo zongah, an pianthar lo zongah, Jeremiah bia an ngaih lo zongah hin Pathian a kawhnak te kha i tlaih peng i Pathian fialmi ka si, Pathian thimmi ka si, Pathian nih a thawk a si si ahcun Pathian nih a ka limpi ko lai ti kha zumhnak bakin i tlaih i cuticun tessa neih tein a dong tiang a kal khawhnak kha si. Pathian sin i tessa neih tein kal hi a biapi taktak si. Hika zawn ah hin tuanbia ka relmi te ka lung a suk tuk mi cu atu hi kan vawleipi hi zei kan ti lai, ṭhatnak nuamhnak lei ah panh loin ṭihphannak lei ah hin tu hi kan kal thuahmah cang. Atu i mifim mithiam pawl zong nih hin kan vawleipi an cuan tikah hin voi thumnak ralpi hi a tho lai lo ti hi an chim kho bak lo. UN zong an thinphang cang tu hi. Cun US zong an thinphang cang. Cun China zong an thinphang cang. Kan vawleipi ah hin a voi thumnak ralpi hi a tho lai lo ti hi aho hmanh nih an chim kho lo ti hi thin dop bak in an um ko cang. Zumtu u le nau, kan vawlei hi kan zoh tikah le vawlei umtu dan kan zoh chin lengmang ah hin hnangamnak um ti lo in, daihnak um ti lo in, zeidah thinphan thlalaunak, zeitik ah dah kan zam lai, zeitik ah dah ral a ṭhawh ṭhan lai, zeitindah kan um lai, zeitindah kan cawl kan cangh lai, zeidah kan ei lai, zeitindah kan nun lai timi hmailei kong ah hin lungrethei in kan um lio caan pakhat a si. Cu bantuk in kan um lio caan ah hin vawlei ah hin hnemtu ṭha taktak hi vawlei ah hin kan hmu kho lai lo i hnemtu ṭha taktak cu kan biakmi kan Pathian sin lawng lawng ah hin si lai. Catial thiamtu nih a ṭialmi cu kha atu lio kan vawlei hi a karh tuk cang i vawlei harsatnak a um lonak ah va ka kal lai na ti ahcun cu harsatnak daihnak cu a um hlei lai lo ve ti. Na kawl zongah na hmu lai lo ve ti ti. Cucaah harsatnak na tawn bu tein Pathian hi bochan law, hmailei ah kal law, na beidong lo tein kan kal khawhnak ding si ahcun kan Pathian nih a kan bawmhnak thawng kannih cu a kal kho hnga dingmi kan si. Cucaah vawlei kan nun ah hin Khrihfa kan nunnak song ah hin mangtlam a tlung khomi si. Sihmanhsehlaw na beidong lo tein kan kal a si si ahcun teinak ram ah kan phan ko lai. Cucaah zumtu le nak vialte hna, thlarau mi hna teitu an nun ah hin zeitik hmanh ah hin an sung an pe bal lo i Pathian program an theih peng. Pathian nih a ka thawkpi si si ahcun Pathian he kan lim lai ti kha an tlaih peng i lungwa bak nau so lo bak tiin an kal i cuticun teinak hi an hmu tawnmi a si. Japan miphun pawl hna hi thei cu ka thei tuk lo na naite ah ca ka relmi cu khuaruahhar taktak an sinak ve cu a voi hnihnak ralpi an tuk i Philippi ram i an chiahmi hna Japan ralkap pawl kha nai te bak ah khan a voi hnihnak ral an tu kha an theih. A voi hnihnak ral a dih cang ti kha an thei lo i ram chungah khan an um peng i Philippine ram chak ah khan an um peng i kum 30 leng lo bak a voi hnihnak ralpi an thei lo. Ralpi pahnih a dih cang ti an timi zong kha ram lakah an um caah khan an thei lo. Philippine mi pawl hna nih a caan caan ah khan an van hmuh tawn hna i annih cu pio cia in a kalmi an si caah khan a ram a dih cang ee, a voi hnihnak ralpi a dih cang ee, ra cang u law tiah an ti zongah khan an zum bak hna lo. Naite bak ahcun cucu ralkap hna cu ralpi pahnih a dih a kum 30 leng a si hnu lawnglawng ah ralpi pahnih a dih kha an theih i cuticun a cozah nih an theih hna i an dawn hna i cuticun atu hi Japan ram ah an chia ṭhan hna ti si. Zei ruangah dah ralpi pahnih a dih zong an thei lo ti cun ram lakah an um caah khan an zum hrimhrim hna lo. Anmah cozah le an bawi nih an ming an pek lawng lawng ah khan annih cu a kir hnga dingmi an si caah an kir bak lo. Ralpi pahnih dih zong an thei lo. An cozah an bawi le hna sinah khan ralṭha tein um i zeituk harsatnak an tawn zongah kan ram ca ti bak in nun an pek i cuticun an kal thuahmah timi kha kan thei. Cucu ka rel tikah khan thazaang ka lak tak si. Aw, an ram le miphun caah hin zumhtlak tlak tak in pe an rak um ko hi timi hi a fianter ngaingai. A ka fianter ngaingai. Ka nun a ka chawm ngaingai. Aw, ralkap man nih hi ti bantuk tein tasa neih te an um si si ahcun kannih zumtu mithiang mi vialte hna zong hi ka a caan caan ahcun Kanan ram zong ah hin mangtlam a tlung khomi si ko. Kan rampi zong ah hin buaibainak a phunphun a tong ko lai. Inn le lo zong a rawk ko lai. Cun kan zeizong vialte zong hi a tlau ko lai. Sihmanhsehlaw kan rampi mangtlam a tlun lio ah hin hnu ah thawn i sung pemi si loin thlarau mi teitu nun ah zeitik hmanh ah a sung pek loin kan Pathian zoh hna usih law hmailei ah kal hna usih timi te kha a pakhatnak ah thazaang vun pek ka van duhmi hna si. A pahnihnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna cu teitu mi hna hi midang ca in khua an ruat peng. Teitu hna hi anmah ca longlong in khua ruat si loin midang ca zong hi an tuak chih peng. Thlarau mi hna kan timi pawl hna i ai theinak an sining cu mah ca lawnglawng ruat lo i midang ca zong hi zawn an ruat lengmang timi hi Abraham nun ah a lang ṭhan. Genesis dal 13 i kan hmuhmi cu Genesis dal 13 ah kan hmuhmi cu zeidah si kan ti siah cun Egypt ram in Lot le Abraham kha an rak kir i cu an rak kir tikah khan a lawnglawng rak kir loin Egypt siangpahrang nih khan tampi chaw le va sui le ngun a rak i ṭhet hna i tuu le meheh le a phunphun kha a rak ṭhet hna i Egypt ram in Canaan ram lei an rak kir ṭhan tikah khan chawva tampi an nei cang. Saṭil run tampi neih, meheh tampi neih, caw tampi an neih tikah khan Canaan ram an rak i phak ṭhan tikah khan an umnak khua le ram ah khan Lot saṭil le Abraham saṭil kha hmun khat ah khan an tlawng leng kho ti lo, an tam tuk caah khan. Cucaah Lot le Abraham hmun khat ah an um khawh lonak kha zeidah si kan ti si ahcun Egypt ram thluachuah a si. Hika zawn te ah hin thazaang van la ta hna usih ti ka duhmi cu mu. Egypt ram in kan hmuhmi chawva nih hin zumtu kan nunnak taktak ah hin diriamnak lawmhnak taktak hi a rak kan pe kho lo i Egypt ram in kan hmuhmi chaw le va nih hi kan innchung khuakhat buaitertu a si ti hi zumtu kan nunnak ah hin a rak biapi taktak. A dik lomi kan hmuhnak chawva nih hin kan innchung khuakhar ah hin zeitik hmanh ah a kan lawmhter lo i kan mitthli tlaknak, kan ngaihchiatnak, sum zatlaknak ah hin a chuah tawn timi te kha hika han thazaang van la ta ka van duhmi hna si. Kha hmun khat ah an um cang. Hmun khat ah an um ti khawh lo caah khan i ṭhen ding an si cang. Kha tikah khan Lot le Abraham cu zeitindah an um ti si ahcun Lot nih khan zeidah si ka ti si ahcun ah nang cu tar zong na tar cang, ka pa zong na si, nang cu hmun ṭha deuhnak te hi i thim ko law Sodom le Gomorrah a nuamhnak pi ah hin va kal ko mu ka pu ti kha Lot nih khan hei ti ding khi a si. Sihmanhsehlaw Lot nih a no deuhmi a ṭhawng deuhmi nih khan zei seh a ṭhatnak hmunhma pakha a duh deuh ve bak ko. Cucaah zumtu mithiang mi pawl hna cu zeitindah zumtu te nei teinak nun a neimi hna cu mah ca lawng ruat loin midang ca zong hi an ruah chih lengmang. Abraham nih thaw i kha i si hlah hna seh. Nang le kei cu unau dakaw kan si e. Cucaah Lot na duhnak bak ah i thim. Ke lei na kal si ahcun kei orhlei ah ka kal lai e. Orhlei ah na kal si si ahcun kei ke lei ah ka kal lai. Na duhnak bak zawn te hi i thim law cuti cun kal ko law tiah ti. Thlarau mi hna teitu hna an nun cu khi bantuk kha si. Mah ca nakin midang ca an ṭhat deuhnak si ahcun anih cu an i lawm bak ko. Hihi Abraham nun ah hin cawn awk a ṭha taktakmi si. Voikhat cu Laipa ram a vai i fapa a neih lo caah a innpa i fapa pakhat he khan ram an vai. Ram an vai tikah khan varit le cepa an kah. Varik le cepa an kah tikah khan a kaptu pa nih khan zei si ti si ahcun varit kha lak a duh tuk. Inn pa ngakchia te kha a sawm ve caah khan cepa le varit cu pahnih in an um cang i a kaptu pa nih khan varit kha lak a duh tuk caah khan zeitin ngakchia pa kha ti ti si ahcun kha ka fa nang ngakchia deuh na si caah hin na duhmi te nai thim lai mu tiah ti. Cepa maw na duh deuh kei varit tiah ti. So hika hin zeidah van langhter ka duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun mu zumtu kan nunnak ah hin mu aho paoh mah ca cu kan duh e mah ṭhathnemnak cu kan duh ve ko e sihmanhsehlaw kan pawng kan kam ah hin kan unau an um ve ti hi philh lo hi a biapi taktak si. Mah ca lawnglawng zawn ruah in hmailei ah kal thluahmah zong hi zumtu nun si lo. Zumtu nun i ai dawhmi cu mah ca lawnglawng ruat i midang ca ruat zong hi zumtu min ah thlarau mi hna i an sining a langhnak a si ve. Atu kan ram hi daih lei hi cu a panh rih lai lo tiah ka zum i hinak zong in kan ram hi a har khomi si. Hinak zong in a zual kho deuhmi si. Hinak zong in a har deuh khomi kan si. Atu hi kan ram hi zeitluk in a har cang ti si ahcun Laitlang ko ko ummi hna ca zong hin rian nei lomi hi an tam tuk cang. Ei awk a ngei lomi hi an tam tuk cang. Nihin Kawl i nihin an hmuhmi te ei chawm in a kalmi na pawng na kam ah hin tampi an um cang. Ei awk ngei lo in a vakvaimi zong hi tampi an um cang tu ah hin. Cu lio hna te nain nang nih Bawipa nih thluachuah an pekmi kha nangmah ca lawnglawng ah nai chia peng rih ko lai maw? Zumhnak in unau simi pawl hna kha teh zeitin ah an um, zeitin ah an cawlcang ve ti hi ta na ruat ve lai lo maw? Atu zong hi Laitlang pumpaluk an si ko lai tiah ka ruah i biakinn lei zong ah hin cheuhra cheukhat hi nikhat hnu nikhat in a tum thuahmah, a tum thuahmah, a tum thuahmah. Rianṭuantu hi an tlawm chin lengmang. Harsa tak i um chin lengmang. Cucaah zumtu le nau vialte hna kanmah ca lawng bak in i ruah caan si ti lo tu hi. Kan pawng kan kam ah kan u kan nau ah teh zeidah an ei, zeitindah an meh ve, zeidah an ei ve timi ah ruat caan bak a si tutan ah hin. Tutan lio ah hrim pakhat le pakhat i bawmchan a si timi hi thazaang vun pek ka van duhmi hna a si. Covid a voi khatnak lio hrawnghrang i thil kan tawnmi ah hin cun Covid hi kan chawn dih lai ti hi kan ruah i Kan nih Bawipa zaangfahnak thawngin kan nu hi si zuarmi si caah hin a dang dawr vialte hi khar dih si nan theih bantukin sidawr le hika eidin dawr lawng khar lo khan si. Kan nupa in khua kan ruatmi cu aw hi tuk zawtnak covid tit a nun lio ah hin kan nih teh zeitin na kan um ve lai, kan khar hnga maw khar lo timi kha kan lungre thei tuk ve. Tlawmpal kan inn kan pawng in a van zawt hmanh ah khan thlimphan thlalau in kan um ve. Midang vialte hna cu inn leng lawng an chuak ngam ti lo, kan nih cu dawr on lo le kan nu kha a ngah lo caah dawr a on ve. Voikhat cu kan inn thlang ah khan zei a si e an nu covid in a zaw ti si. Kha tikah khan an pa khan kan nu sinah khan si cawk in a rak ra i ka thinphang tuk i an pa ka hmuh bak ah khan kei kha ka lau ngai i kan nu nih cun ah si tiah ti pek thluahmah ko. Kan nu ka timi cu ra tuah, hihi naite ah positive a ngahmi hna an si. Mi hi zeitin kan naih tham tuk ah hin zeidah kan cang sual lai? Mah cucaah cun anmah khi si loin midang tu nih hin si van caw hna selaw a ṭha lai lo maw tiah ka ti. Kan nu nih a ka timi cu si kan zuarmi hi maw a taktak a si si ahcun kanmah ca lawng si lo ci harsatmi hna an ca zong an dam khawhnak ding ca pi kan zuarmi si co, miaknak ca lawng ah si lo tiah a ka ti. Aw kan ka lu kai ko. Kan nu nih hin aw hi ka zawn ah hin cun aw ti ka lawmpi ngai ngai te, ka lawmhpi ngai ngai te. Kha zumtu le nak vialte hna, Covid cu tu Bawipa thawng in atu cu kan tei thuahmah cang. Asinain hmailei ah kan ral hi a tam chin lengmang lai. Kan ram zong hi mangṭam a tlung kho ve mi si. Ei awk din awk ei lo in tampi a vakvai mi hi kan pawng kan kam ah hin tampi an um ve te lai. Cucaah nangmah nih Bawipa nih thluachuah an pekmi kha nangmah ca lawng si loin midang ca zong kha a hrawm khotu ding ca le midang ca a ruat ve khotu ding dirhmun ah hin Bawipa nih an chiah si ahcun na kut sam ding hi daithlang hrim hrim hlah law teitu hna an nunnak i a langmi cu mah ca lawng an ruat lo i midang ca zong an ruat ve timi kha a pahnihnak ah thazaang van la hna usih ti ka duhmi si. A pathumnak ah thazaang van la hna usih ti ka duhmi cu teitu hna cu midang ca thla an cam. Teitu hna nun ah hin thlacam loin an um kho lo. Pathian sinah hin thla an cam. Midang ca thlacammi an ca nuamhnak si. Sihmanhsehlaw Laimi zumtu mithiang mi pawl hna hi a caan caan ah hin cun zumtu mithiang kan si ko natin thla kan cam zongah hin kanmah ca ṭhatnak le kan innchungkhar ṭhatnak ca lawng lawng in thla a cammi mi cheukhat cu kan um ve. Abraham nun ah van kal ṭhan hna usih law. Abraham cu zeitin a um ti si si ahcun Sodom le Gomorrah kha a tupa Lot kha um caah misual tuk an si caah Bawipa nih ka hrawh bak lai ti. Ka hrawh bak lai. Cucaah hihi Sodom le Gomorrah hin ka hrawh hna lai i tiah Abraham nih a theih le cangka tein Pathian sinah thla cam bak ko. Bawipa, Bawipa, hi Sodom le Gomorrah hin mi ṭha hi 50 an um a si si ahcun thah hna hlah mu, hrawh hlah mu, tiah Pathian sinah thla cam. Pathian kha nawl lengmang ko. A ṭha ko, ti. 40, 40 an um zongah ka thah hna lai lo ti. 45, ka thah hlei hna lai lo eh, ka hrawh lai lo eh, tiah ti ṭhan. Abraham nih pakhat hnu pakhat in a hal chin lengmang i a ṭum lengmang i Sodom le Gomorrah hin mi ṭha pakhat hmanh an um lo caah Sodom le Gomorrah kha Bawipa nih a hrawhnak kha a si. Hika zawn ah hin Abraham a nun ai dawh tukmi cu. Misual mi ca hna zongah hin Abraham thla a cam. Amah a ral ca hna zongah hin Pathian sinah thla a cam i Cheukhat zumtu mithiang mi pawl hna cu kan huatmi ca le a kan huatu caah cun thla kan cam kho bak lo. An rawhralnak ding ca tu ah hin thla kan cam i kan ral hna ca le mi ṭhalo mi hna caah cun thlacam cu chim hlah. Zumtu mithiang mi pawl a hnawi le an kom hmanh ah ṭhatnak an tawn a si siah cun an lawmhpi duh hna lo. An lawmhpi duh hna lo. Thluachuah mumi hna kha hna tuan hna chuah hna. Khi bantuk zumtu mithiang Laitlang zong ah hin tampi kan um. Tampi kan um. Cucaah zumtu le nau vialte hna zumtu kan nunnak hrimhrim ah hin zumtu ṭha miteitu kan sinak cu mah ca lawng lawng ruat si lo midang ca zong hi thla cam si. Hika zawn ah hin Moses a nun van lak ṭhan ka duhmi cu Moses hi ka uar taktak. Israel miphun pawl kha Moses tlang cungah ni 40 thla a cam lio ah khan Moses a rak ṭum ti lo caah khan zeitin an um? A hruaitu kan nei ti lo tiah caw an ser. Mah khan caw cu an biak ciam. Nuam tuk in puan tuai le bak ah khan Pathian a thinhung. Moses va ṭum cang law ti. Hi ka miphun hna ka timi ka thimmi hna nih ka thin a kan linh tuk cang i keimah biak loin siasal an biak cang caah khan cucaah Moses ṭha tein ngai law Pathian nih timi cu kha hi Israel miphun pawl hna hi lungkhong miphun an si caah khan keimah miphun in ka hloh hna lai i nangmah tu kha miphun ah kan ser lai i milian ngan ah kan canter lai e. Israel miphun vialte hi ka thah dih lai a ci ka pit lai nangmah miphun chungin zei seh miphun thar ka ser lai tiah Moses a ti. Moses ti ai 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 ka duh bak lo. Moses miphun dawtnak a nei ning. Kan nih cu si lo cu a tha tuk tha tuk tha di ko hna Bawipa tha di cikcek ko hna hi hna pawl hi cu keimah chungin vial cu ka tuah piak ko tiah kan nih cu si lo kan ti ko lai kha kha zong kha kan ti hrimhrim lai. Cheukhat ti lomi zong cu kan um ve ko lai. Cheukhat cu kan ti lai. Ma tha tuk. Bawipa, tha di ko hna an sual tuk hringhran. Ni 40 te hmanh ah kan hngah kho lo ca hi siasal an biak ko hi. Keimah miphun chungin, keimah chungin miphun thar hi nangmah nih ka ser ko tiah khan a ti diam ko lai. Sihmanhsehlaw cu Moses cu a duh lo. Bawipa, Bawipa si hlah seh. Culo ahcun miphun dang nih pei nangmah nih ai Egypt ram i a chuahpimi hna hi thah duh ah pei an chuahpi hmanh a si lai tiah khan Israel miphun caah khan Moses nih thla fakpi Pathian sinah a nawl ṭhan i Pathian nih Israel miphun pawl a ngaihthiammi hna kha a si. Moses nih Israel miphun pawl hna Pathian nih ka thah hna lai a rak ti lio ah khan Moses nih e rak ti selaw ni ni ah zei Israel miphun hi an tlau bak lai. Sihmanhsehlaw Moses thlacamnak thawng tein Pathian a nawlnak thawng Israel miphun an rak chuai. Israel miphun hi nihin ah Messiah timi khamhtu Jesuh a rak chuaknak hi a si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna mu. Nihin ni kan caan ah hin kanmah ca lawng rong lawng ruat hna hlah usih law. Mi piangthar mi hna teitu nun ah hin cun midang ca hi thlacam nun an nei i cuticun hmailei ah hin an kal tawn ve. Jeremiah nun ah kan zoh ṭhan dingmi cu zei a si? Jeremiah zong kha Israel miphun ca le Judah miphun ca thla fakpi ca ahohmanh nih a bia an ngaih duh lo. Tlangbawi zong nih an ngaih duh lo, siangpahrang zong nih a bia a ngaih duh lo. Siangpahrang Jehoiakim hrimhrim nih Pathian bia in a hmuhmi vialte kha ca in a ṭial i cucu zong cu siangpahrang nih a hrawhpiak dih. Kum 40 chung bak Pathian bia a chimh hna natein pakhat hmanh ah anmah nih an zul duh lo. Sihmanhsehlaw Jeremiah nih hin a miphun caah hin thla the a ṭah bu bak in thla a campiak lengmang hna i cutin a cam zong ah cun Judah miphun kha an lung an thleng hlei lo caah khan Pathian hmanh a lung a dong i zeitin a ti kha Jeremiah thlacam ti hlah law ka sinah hin ka au ti hlah law tiah Bawipa nih Jeremiah ti. Sihmanhsehlaw Jeremiah a ngol hlei lo. A miphun caah fak piin thla a cam i a mitthli bak in thla a cam caah Jeremiah hi a min hrimhrim hmanh ah hin zeidah si? Ṭah thu prophet tiah an tinak kha si. Zei ruang ah dah ṭah kan ti si ahcun a miphun pawl hna i sualnak an pil kha a duh lo caah Pathian sinah thla a cam pengmi a si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna kan pawng kan kam a um i hna Pathian dawtnak a thei rih lomi hna caah hin fak piin thlacam daithlang hna hlah usih. Kan ram zeitin dah kan kal lai kan thei kho lo. Zeiti tiang dah hi ti bantuk harsat in kan kal lai ti kan thei kho lo. Kan vawleipi ah zei bantuk harsatnak dah kan ton chinchin lai ti kan thei kho lo. Cucaah hmailei kan nunnak lam thluan ah hin Bawipa nih lam a kan hruai khawhnak ding caah Pathian sinah thlacam lengmang men ko hna usih. Thlacam daithang hna hlah usih. Pathian sinah kan au i Pathian sinah thla kan cam a si siah cun Bawipa nih teinak nun a kan pek ko lai ti kha hika zawn ah hin a pathumnak ah thazaang van pek ka van duhmi hna si. A dawhnak i teitu hna nun i kawh an tawn le cang ka tin annih cu a rannak pakin rian ṭuan hram an thok ko. Thlarau mi hna teitu an nun ah hin a palinak ah hin a langmi cu zei si kan ti si ahcun rian an hmuh le cang ka tin rian hram an thok colh lengmang ko. Hika hin Abraham nun ah hin kan hmuh ṭhan. Bawipa nih Abraham a timi cu kha Abraham na dawt tukmi Isak raithawinak na ka pek lai tiah a ti. Raithawinak na ka pek lai ti. Mah zan i a theih le cangka tin Abraham kha fakpin khua ruat lai ka timi cu zia keimah thil ti khawhnak thawng in le kan nuva in thil kan ti khawhnak thawng in fa kan neihmi si ṭung lo. Bawipa nih a kan pekmi si ṭung hi. Bawipa thawng in hi fa hi kan rak neih khawhmi a si ṭung. Cucaah hi Pathian kawh auhnak hi a zeidah sa hnga ti fak pin khua an ruat ko lai tiah ka zum i. Hika zawn ah hin Abraham kha mihi a si tak hnga maw, a hmaan hnga maw timi lung awṭawmnak pakhat hmanh nei lo bak in hi Isak hi Pathian nih a ka pekmi bak si. Pathian pekmi a si caah raithawinak bak ah Pathian nih amah lila nih a ka hal ṭhan ka pek bak lai timi an innchung khawkar nih sungphiat direct bak nih an chia bak ko. Zei ruangah dah? Aw, Bawipa nih sin kan hmuhmi si. Bawipa nih a kan hal ṭhan si ahcun okay, la ṭhan ko seh an ti. Direct bak in a ruah zong ruah lo, a thaizing bak an thawi Isak raithawinak Pathian sinah pek dingah direct bak in a kal colh ko. Naite i kan tawnmi Thlantlang khua i an inn a kanghmi hna pawl i zumtu mithiang mi pawl an biachim ka ngaih hi cu lung a hmuih ngaingai. Harsatnak cu an tong ko nai. An inn a sak tharmi te hna i a van kangh dih pak i tete an khanmi cu aw hi kum khat kum hnih lawng pe kan um rih ko cu. Hihi inn le lo hi Bawipa nih pekmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a lak ṭhan ko. Amah ta si ko tiah an ti khawhmi ka rel le ka ngaih tikah hin aw zumtu mithiang teitu hna i an nun cu hihi pa khi maw a si timi te kha thazaang ka van lak taktak si. Cucaah zumtu u le nau vialte hna mu Bawipa nih a kan kawh caan lio ah hin direct bak in respond tuah ko hna usih law kal ko hna usih. Bawipa nih a kan kilveng ko lai. Hika zong ah hin tuukhaltu hna kha Jesuh a chuak le an theih le cangka tein an tuu vialte an kal tak ve ko i cuticun Jesuh va ton ding le va hmuh ding bak ah khan an kal ko. An tuu kong zeihmanh an ruat ti lo. Jesuh hmuhnak ding si si ahcun tiah an tuu zong an chiah tak i an kal tak ko. Cucaah zumtu u le nau vialte hna nihin kan nunnak kan lamthluanpi ah hin harsatnak, ngeichiatnak, sungzatlaknak a phunphun kan tawn ko lai. Kan Kanan rampi kei i ka i piangthar nunnak rampi ah hin mangṭam a phunphun a tlung ko lai na tein kan lungdong hna hlah usih. Bawipa aw kan theih si siah cun Bawipa rianṭuan ah kan kut samh hi tuaiter hna hlah usih timi te kha thazaang van pek ka van duhmi hna a si. Teitu nun hna i an nunnak cu an daithlang lo. Bawipa aw an theih le cangka tein thlan cam bak in an kal chawl bantuk in nihin kan nunnak zong ah hin hihi a hmaan a ṭha kan timi pawl hna sau tuk i chia hna hlah usih. Cuticun i awlh colh ko hna usih timi te kha Pathian bia thazaang van pe ka van duhmi hna si. Zumtu u le nau vialte hna teinak a kan petu taktak hi kan biakmi kan Pathian lawng lawng hi si. Cu teitu hna i an nunnak i a langmi cu zeitik hmanh ah a sung an khan bal lo. Anmah ca lawng ah hin an ruat bal lo. Midang ca zong hi an ruat lengmang i anmah ca lawnglawng in an nun lo i midang ca zong ah hin thlacam nun an neih lengmang i cuticun Pathian aw an theih le cangka tein aw Pathian rian si ti i cuticun hmailei ah an kalmi kha kan hmuhmi si. Cucaah zumtu mithiang vialte hna Bawipa aw kan theih le cangka tein cuticun hnuah so loin hmailei tu ah kal lengmang ko hna usih. Zumtu kan nunnak ah hnabeidawknak harsatnak a phun phun kan tawn ko lai. Hnabei dong lo te thlacam bu te le zumtu mithiang kan u kan nau zawn ruat bu te hmailei ah kal ko hna usih. Kanmah le kanmah i zohkhenhnak daithlang hna hlah usih timi te kha Pathian bia in thazaang van pek ka van duhmi hna si. Kan chim kan relmi Bawipa nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh.